kabyle. Uqbel ayagi, deg 1934, yessufeɣ-d Les Cendres, syin akkin Étoile secrète, yessufeɣ-d deg 1937 Chants d'honneur de Kabylie, d ayen i s-tefka yemma-s, u s yis i yewwi arraz n Qerṭaǧ dɣa. U syin akkin deg 1937 i yemlal. Xaṭer obligé ad hedreɣ ɣef Mawhub Ɛemruc, xaṭer i Tunes, Faḍma, nettat teqqim d tayemmat, mačči d nettat i yexdem, d nettat i yeggan akk arraw-is, meɛna leqdic ameqqran i yexdem dinna Mawhub, s yemma-s i t-yexdem, yenna-yas ilaq taqbaylit ad tidir, yenna-yas ilaq ad nɛeddi ad naru ccnawi-agi, neɣ yessufeɣ-iten-id ccnawi imaziɣen n tmurt n Leqbayel, 1937, i s-yewwi arraz n Qerṭaǧ. Imir daɣen i yessen yiwen urumi umi qqaren Arnaud Pégard, d netta i t-yeskecmen ɣer ṛṛadyu n Tunes, 1937, u syin akken ixdem d iseggasen, tuɣal ula d Ṭawes kra iseggasen kan, nettat, elle était chroniqueuse de ṛṛadyu n Tunes, bac ad twalim d akken Iɛemruc mačči d wid yeddren kan akka di Tunes, meɛna d wid i yesɛan later-nsen di leqdic adelsan, di ṛṛadyu, lakk tsekla. Lmawhub Ɛemruc yella daɣen d win i yebdan, yella yakan yebda tira, u yella yettheggi-d isaragen dinna di temdint n Tunes, am le Cercle de l'Essor, dinna di temdint, u yagi akk yella-d s lemɛawna n umeddakel-is neɣ d aṛumi-agi umi qqaren Arnaud Pégard. U yella ixeddem isaragen, yettheggi-d isaragen dinna di Cercle de l'Essor. Yettekki daɣen i tesɣunin, abeɛda yettaru aṭas di tesɣunt n Kahina, yettekki di tesɣunt Cahrazad, u yella daɣen yettaru di tesɣunt Tunisie Littérature. D yiwen i yeǧǧan aṭas, aṭas, yeɛni, n tira, n ccfawat. Nekki tami ttruḥeɣ akka gar Tunes, uɣaleɣ ur ttruḥuɣ ara i wakken ad ḥewseɣ. Ttawiɣ yid-i d aɣbel d ameqqran, u yal tikkelt qqareɣ-as ilaq ad d-afeɣ. Mlaleɣ tineggura-agi yiwen dinna, axaṭer Iɛemruc i yellan dihin aṭas i t-yeglan, ahat gar-asen llan wigi i d-hedreɣ akkagi, Nadia tesmekta-t-id yid-sen, tenna-yak akk wid yettruḥun i tmurt, ttruḥun-d ɣer ɣur-neɣ. Twalam mi ara iruḥ akka yiwen i tmurt, dima yettarra-k ad ɣer uxxam n dadda neɣ ɣer uxxam. Donc, nettat aṭas, aṭas i yellan, i iɛeddan ɣer ɣur-s. U gar twaculin-agi-nni, dɣa tehder-d ɣef kra meḥsub-ik i iruḥen syagi, tehder-d maḍi fell-asen Ubucici aṭas. Yella yiwen ihder-iyi-d deg Iɣil Ɛli, yenna-d gar twaculin-nni i iruḥen ɣer Faḍma At Menṣur, donc, nekkini d yiwen seg-sen. Ad uɣaleɣ ḥaca ma ɣer wayen i d-tenna meḥsub-ik Faḍma At Menṣur ɣef wayen i yettaru mmi-s, nniɣ-d deg 1900, 1900, u win i yura akkagi di tesɣunin, yuɣal seg da fell-aɣ iruḥ, teqqim-d Ṭawes, netta daɣen i tkemmel ayen i tkemmel di ṛṛadyu n Tunes, u syin akkin iruḥ Lmuhub, uɣalen aṭas yid-sen i iruḥen ɣer Tunes, llan widak i d-yettuɣalen, u Lmuhub teẓram deg useggas n 50, yettuɣal-d, surtout yettekki di négociation, d yiwen i tewwi aṭas, aṭas tsertit, ɣef wayagi ahat ur d-yeǧǧi ara aṭas n tira, meɛna deg 1946 neɣ 47, yessufeɣ-d Éternel Jugurtha. Tura nwali kan Faḍma At Menṣur, mi ara d-nini Faḍma At Menṣur, wayen i d-tura, tenna-k nekkini d yelli-s n Jugurtha. Nekkini uriɣ ɣef Yugurten, nekkini weḥd-i nniɣ-t-id uqbel ad ɣreɣ Faḍma At Menṣur, nniɣ-as nekki je suis la fille de Jugurtha. Nniɣ-t-id nekkini, meɛna ɣas uɣaleɣ qqareɣ taktabt-nni n Faḍma At Menṣur, ufiɣ-d tenna-t-id ula d nettat. Uqbel ad ɣreɣ taktabt-is, meḥsub akka ad d-nini sdukleɣ aḥulfu-agi n Yugurten, Yugurten mačči d isem amecṭuḥ, d isem n Tmazɣa, d isem-nneɣ nekkni, akken ma nella, yella kra seg-neɣ, netta daɣen, voilà. Ad uɣaleɣ ḥaca ma, neɣ dihi, Lmuhub yeqdec aṭas, aṭas deg wayen yeɛnan idles dinna. U neɣ-d ccnawi-agi i d-yeǧǧa ahat après mi yura-d kra lweqt, bɣiɣ ad nɣer ciṭuḥ gar wayen i yura. D acu, netta yura-ten s tefransist. Lawan-nni, balak ur yeshil ara yiwen ad ten-yaru s teqbaylit, yura-ten s trumit, meɛna quand même, di l'introduction i d-yexdem, yesteqsa, yenna-yak, tamezwarut mi d tidet, axaṭer nekkni tura s Leqbayel nesɛa yiwen, ad d-iniɣ d lɛib, neɣ ahat mazal-aɣ yeḥwaǧ ciṭuḥ n lweqt. Nettḥess ayen ara nesɛu am akken i d ayla-nneɣ. Meḥsub ayen i d-yeǧǧ jeddi, ad s-iniɣ d ayla-w nekkini. Netta ayen i d-yeqqnen akk ar yidles, ayen i d-yeqqnen akk ar ccfawat, d ayla n tmurt, d ayla n wegdud, donc win yesɛan kra ilaq ad t-id-issufeɣ. Yenna-k asmi ara d-ssufɣeɣ ccnawi imaziɣen n tmurt n Leqbayel, yenna-d yuɛer-iyi mliḥ mliḥ. Yenna-k ḥusseɣ d agerruj n uxxam-nneɣ ara d-fkeɣ i medden. Netta ɣur-s am akken-nni Yemma-s tefka-yas, meḥsub-ik yemma-s, meḥsub Ɛini tefka-yas ahat i Faḍma, Faḍma tefka-yas i netta, netta daɣen am akken iḥuss d ayla-s kan deg uxxam. Mi yenna-yak ẓriɣ belli ayen i d-yellan akkagi ilaq ad yaweḍ lɣaci, ilaq ad t-id-neǧǧ, la transmission, asiweḍ. Yessufeɣ-iten-id akken, meɛna daɣen iseqsa, daɣen aseqsi nniḍen, yenna-yak ugadeɣ ayen ara d-aruɣ akkagi n teqbaylit, ad t-id-rreɣ ɣer trumit, ad d-iffeɣ. Iɛedda ulmar-agi Taseɛdit Yasin deg 1989, xaṭer rran-t-id ɣer laṣel-nsen ɣer teqbaylit. Yenna-yas, neẓra ayen i d-turiḍ s trumit, yenna-yas d ṛṛuḥ n teqbaylit i yellan dinna. Yenna-yas, axi keččini yakan tenniḍ-d ttaruɣ neɣ heddreɣ s trumit, meɛna ttaruɣ s teqbaylit. Meḥsub ṛṛuḥ-nni mazal-it. Meɛna Mulud Mɛemmri, asmi, axaṭer dagi dima nuɣal ɣer Faḍma At Menṣur, nuɣal ɣer yemma-s. Yenna-yak Mulud Mɛemmri, yenna-yak wissen, yenna-yak ma yella d isefra kan Igawawen, axaṭer dima d-hedren fell-aneɣ imezdaɣ Tizi Wezzu akk, teqqarem-aɣ Igawawen, akini zewǧeɣ deg Igawawen, xedmeɣ deg Igawawen. Yenna-yak wissen ma d isefra Igawawen, neɣ d isefra n At Ɛebbas, neɣ d isefra n At Ɛidel. Yufa-d d akken ixelḍen akk, meḥsub mačči ḥaca ayen i s-tefka yemma-s i d-yura Lmuhub Ɛemruc, xas ma yella aṭas deg-sen d ayla i s-tefka yemma-s. Yufa-d yenna-yak axaṭer llan akka nekkni tura i Tizi Wezzu, nekk i tama-nni da zedɣeɣ neqqar zizi, mi ara d-tiniḍ dadda neɣ gma ameqqran neqqar zizi. Dagi cwiṭ ur qqaren ara zizi. Qqaren dadda, ha, dadda, ur qqaren ara zizi. Qqaren zizi, surfet-iyi, ha? Bɣiɣ ad ẓreɣ, Ad yili débat. Dadda. D ccnawi n At Ɛidel. Ayɣer At Ɛidel? Teẓram isem n Uɛemruc, lweqt-nni, yuɣ yiwet n At Ɛidel, ula Faḍma At Menṣur teckeṛ-itt-id, terra-yas tajmilt n At Ɛidel, At Ɛidel dagi, la thedder-as, tessaqel-itt ɣef kra n leḥwayeǧ, amek, xaṭer At Ɛemruc, xaṭer At Ɛemruc, teshel ara twacult-nni, meḥsub, mačči wi yeddan, ad yas At Ɛemruc neɣ At Ɛemruc neɣ amek. Safi At Ɛidel, tani tella d tameddakelt-is, ɣef wayagi, tenna-yak isefra-nni. Xaṭer lweqt-nni, donc, Ḥsen Uɛemruc yesɛa aṭas n ssɛaya deg At Ɛidel. At Ɛidel-agi, cwiṭ Ṛebbi, tama n Sedduq. Tama n Sedduq, waqil icba-yi-d Ṛebbi. Et donc, Lmuhub Ɛemruc, ayen i d-yewwi di ccnawi imaziɣen n tmurt n Leqbayel, llan deg-sen ccnawi Igawawen, llan ccnawi n At Ɛebbas, llan d ccnawi n At Ɛidel. Qqneɣ-d ayen yellan akka, xaṭer dagi d tallit-nni kan n Tunes, nezmer ad nehder aṭas n wayagi, taneggarut kan, nniɣ-d ẓriɣ yiwen, ur kemmleɣ ara awal, ruḥeɣ akken i yeɛreq cṭaḥ wawal deg-i. Ẓriɣ yiwen n Ɛemruc dinna, qqaren-as Riyaḍ, yenna-d tɛeṭṭlem mliḥ, mliḥ i wakken ad nadi ɣef Faḍma At Menṣur di Tunes. Yenna-d ur s-id-tecfi, yenna-d yemma-s ur s-id-tecfi ara, nekk tecfa-yas-id ahat settin, mi tura mmuten akk, meḥsub tura ur nesɛi ara aɛwin meqqren i nezmer ad t-id-nefk. Nniɣ-as ma zemreɣ ad d-awin iẓer ccil i yellan di la radio. Yenna-d win yeddan yezmer ad iruḥ, meɛna, amek ara tɛeddiḍ? Ça veut dire, qualité d acu-nni, meḥsub kif ad tɛeddiḍ. Ɣef wayagi, ur ttbeɛɛideɣ ara ad d-nger, akken ilaq ad nẓer agerruj yesɛan dinna, nekkni dagi ɛerḍeɣ, wwiɣ-d ddeqs n wayen i zemreɣ ad t-id-awiɣ. Meɛna leqdic-nsen di Tunes meqqer mliḥ, mliḥ, ama di tsekla, ama. U Lmuhub Ɛemruc, am wakken kan ad d-nini d akken ɛziz fell-asen di Tunes, ixdem yiwen n ccna s wazal-is d ameqqran, isemma-yas Tunis de la grâce. Yerra-yas tajmilt i temdint n Tunes, u yewweḍ yenna-yak Tunes, neɣ Tunis ma ville, meḥsub ɣur-s Tunes aṭas i iɛac deg-s Lmuhub Ɛemruc, d amecṭuḥ, il a fréquenté des écoles dinna, il a fait d imeddukal dinna, u Tunes i s-yefkan tagnit, neɣ i s-yefkan, bon, la chance. I wakken ad yili d acu yella. Bien sûr, laṣel akked yemma-s, meɛna Tunes, ahat lukan di tmurt i yella, i Lezzayer, ur ncukk ara yezmer ad ikemmel, xaṭer tudert di tmurt n Leqbayel teɛreq mliḥ mliḥ. Dinna yufa tagnit i wakken ad ixdem di la radio, ad ixdem di tsekla, yeɛni la littérature. U yuɣal asmi i yewweḍ ɣer Fransa, xas akken i di Fransa, deg 1947 yella yettaru deg uɣmis Combat n Albert Camus, u dinna xas akken i yeǧǧa Tunes, meɛna di leɛmer i tt-yeǧǧa s wul-is. U yettaru-d aṭas, aṭas fell-asen, iseqsay amek i ttidiren ass-agi Itunsiyen, acḥal d yewweḍ ssuma n zzit, neɣ d yewweḍ ssuma n wuren, neɣ uyefki. Ar taggara, u dima, dima iseqsay, u yeḥka-d ɣef widak i yemlal dinna, ama d Ferḥat Ḥaca, d wagi gar widak i d-yeslulen tadukli n ixeddamen itunsiyen, ihḍer daɣen ɣef Munsif Bey, d waṭas nniḍen, meḥsub dima ad iẓer yiwen i l'avion, ad iruḥ ad ihḍer yid-s, ad t-yeɛqel akkagi, meḥsub d lɛebd i yettruḥun ar medden, i iḥemmlen medden, u iḥemmel mliḥ, mliḥ Tunes, aṭas i d-ihḍer fell-as. D acu kan, lweqt ur yesraḥ ara akken ad nehḍer nnig wayagi-nni, u nezmer umbeɛd ad nehḍer ula ɣef asmi ruḥen ar Fransa, akked umennuɣ d Raymond Barbucci, i d-yeǧǧa di tsertit. Ǧǧeɣ awal i imeddukal ad d-ikemmel wawal. Tanemmirt-im, tasafut. Ɣas akka, awal, ama Faḍma At Menṣur, ama twacult n Ɛemruc, d awal meqqren, mačči d ayen ad d-twilt, neɣ d snat, neɣ d la rencontre. Donc, ass-agi nsafrar-d kan, ɣas akka ad d-yaf tesdayt kan tulis. Donc, ad nesɛeddi, akka, ma nezmer ad nesɛeddi kan, puisque d 12 ad nerr la salle, ma yella ad nessifrer rapidement, akka. Daɣen tella la critique littéraire. Ma donc, c'est une rencontre littéraire, de la littérature i nexdem, donc ad yekcem le mot technique, avec le professeur, ad nqeṣṣer cwiṭ ɣef la trame, le style littéraire, Faḍma At Menṣur, ɣas akka ur teɣri ara mliḥ, bon, au niveau de la littérature, teɣra kan akken i tenna Nadia, à un niveau de certificat, mais ɣas akka tura. Donc, ad nqeṣṣer cwiṭ, ad nehḍer ɣef la littérature, yeɛni s telqay. Ad nɛawed. Tanemmirt tameqqrant. Tura mi d-tehder weltma-tneɣ Nadia d weltma-tneɣ Faḍila, nniɣ-asen nekk ṭṭfeɣ taɛebbuḍt-iw, nniɣ-as wissen ma teǧǧa d acu ad d-tini. Ad d-tini akk i tayla, ad ttqeṣṣireɣ. Awal ɣef Faḍma At Menṣur At Ɛemrucen, d awal i yeḥwaǧen mačči ussan, mačči d agguren, balak d iseggasen ur nettfak awal. Teẓram, tella yiwet n tmeṭṭut tameqqrant, isem-is Ǧuher Mḥis Uksal, temmut ussan-agi. Yiwet n tmeqqrant, yiwet n tmeṭṭut, d tameṭṭut taqbaylit, d taqbaylit, d taqbaylit, d adrar. D adrar tmeṭṭut-agi, tura aṭas, tura akk imusnawen n Leqbayel, gar, tura ɣef Faḍma At Menṣur, dagi di l'affiche-agi, ma twalam-tt, la dame d'Iɣil Ɛli. La dame d'Iɣil Ɛli, nettat i t-id-yennan. Deḥman yeddem-it-id ssid. Yak akka. Akka. Donc, ur nezmir ad nehder ɣef Faḍma At Menṣur mebla ma nehder-d ɣef Iɣil Ɛli. Iɣil Ɛli, d tamurt n yergazen. Nufa ad d-iniɣ akkagi, balak Xaled Gerba izɛef, xaṭer yura yiwen n wungal akkenni, roman, isem-is, yesɛa un personnage, isem-is Tajgut. Ilaq ad nehder ɣef tmeṭṭut, tilawin, irgazen. Nekkni dagi deg Iɣil Ɛli, la dame d'Iɣil Ɛli, mačči d awal kan. Yella, mačči d asnulfu. Nna Faḍma At Menṣur, nniɣ-d tamurt n Iɣil Ɛli, d tamurt n yergazen, aṭas n tlawin, aṭas n yergazen, gar-asen Iɛemrucen, yella Belqasem Ɛemruc. Belqasem Ɛemruc, c'est un personnage central, ma yehwa-yawen, acimi? Wagi d awal kan ad t-id-ssiɣeɣ, ad ɛeddiɣ s ayen nniḍen, xaṭer yeḥwaǧ awal s telqayt, yeɛni, ahat ad tili tegnit akka ad nuɣal ar wayagi. Di tedyant-agi n Faḍma At Menṣur, nezmer nekkini ttwaliɣ snat talliyin, mi tella weḥd-s, tettnaɣ mgal lmut weḥd-s, tebɣa ad tidir, isem-is amezruy n tudert, awal, yeɛni, kan ad nwali tadyant-agi, tettuɣal d amennuɣ n tudert mgal, neɣ contre, lmut. Donc, di tazwara, tallit tamezwarut, akken ttwaliɣ nekkini, d tamuɣli-inu, d amennuɣ-is n tudert mgal lmut weḥd-s. Lama asmi d-yusa Belqasem Ɛemruc, qui est un personnage extraordinaire, yusa-d tuɣal imar-nni, tbeddel-as, amek i s-qqaren, tayet i tmekḥelt, tuɣal tettnaɣ akkagi mgal lmut, mi nettat d Belqasem, ɣas ulamma amennuɣ alma temmut. Nniɣ-d aṭas n yergazen, aṭas n tlawin i yellan deg Iɣil Ɛli, lameɛna Iɣil Ɛli d tamnaḍt n umezruy, tres ɣef yiwen umezruy d ameqqran. Mačči kan d Iɣil Ɛli, nniɣ seg yella ḥemmleɣ tamnaḍt-agi, mačči kan d aḥmal kan akkagi, xaṭer nekkini n dagi, heddreɣ-d f uberrani ma d-yas ar Iɣil Ɛli, ad k-d-yini tagi d tamurt n Ṭawes Ɛemruc, tagi d tamurt n Faḍma At Menṣur, tagi d tamurt n Jean Mouhoub, d tamurt n umezruy n tgelda n At Ɛebbas. Tagelda n At Ɛebbas d lbaṭel ameqqran. Lbaṭel ameqqran, yiwen umezruy n leɛǧeb, ulac-it di lakul. Nekkini jamais ɣer udfeɛ tagi, ulac, ulac. d tawaɣit tameqqrant. Lameɛna, nekkni ilaq ad nẓer wid yessnen Ǧuher Amḥis, mi d-nenna la dame d'Iɣil Ɛli, Ǧuher Amḥis, neɣ d adrar, ur d-teqqar ara awal kan akkagi s sshala. Ma tenna-d awal, c'est que yesɛa lmeɛna. Donc, tamurt-agi n Iɣil Ɛli, ilaq ad nẓer, lqelɛa tagelda n At Ɛebbas, d ayen yesɛan azal d ameqqran. Ur nezmir ad nehder Faḍma At Menṣur, ma ur nehder ɣef Iɣil Ɛli, ma ur nehder ɣef wayen i s-d-yezzin akkit. Nniɣ-d llan Iɛemrucen, yella Malek Wari, d yiwen umussnaw ameqqran. Ulac, ulac. Steqsi ma yehwa-k, dagi deg Iɣil Ɛli, ur ẓrin ara belli un intellectuel. Di lweqt n Iṛumiyen, iqqar-asen Iṛumiyen belli kunwi d imesbaṭliyen ar wudem-nsen, yerna mačči s tbeẓẓit neɣ s wilat. S yiwet n tmussni, s yiwet n, avec une grâce, avec, voilà, un esprit intellectuel. Am nisa, llan tamurt-agi, la région, Iɣil Ɛli, Ɛebbas, Iɣil Ɛli, tesɛa aṭas imusnawen. Tesɛa aṭas n tlawin, yella yiwen unaẓur, qqaren-as Ɛebderreḥman, yerra tajmilt i ccek-itt, ama i Faḍma, xdem-as taɣect, ama i Ṭawes Ɛemruc, xdem-as taɣect, ama i Ǧu Ɛemruc, yenna-t-id asmi qqareɣ di Ǧu Ɛemruc, tura, bac ad yehder yiwen ɣef winat, ilaq ad d-hedreḍ, nniɣ-as a wlidi, nekkni d iselmaden-agi, iselmaden ma ṭṭfen awal, nezmer ad s-serrḥen, ad ken-dewwxeɣ dagi. Lameɛna bɣiɣ ad d-ssafreɣ kra n tneqqiḍin kan akkagi, bac ad nẓer kan akka, d asifer d yaswas, ad nuɣal ad nqeṣṣer. Ṭawes, ala Rebbi i yeẓran d acu i texdem. Ala Rebbi i yeẓran d acu i texdem. Ur zmireɣ ad d-hedreɣ ɣef Ṭawes Ɛemruc deg yiwet n temlilit kan akkagi. Tid-ina kan akkagi, simple. Ala Rebbi i yeẓran d acu i texdem i yidles, i tmurt, i tmurt-nneɣ, i wegdud-agi, i uɣref-agi-nneɣ. Awal fell-as ad yeɣzef. Lameɛna, d acu, ma d-nemmeslay nekkni, ma nesɣaray, nekkni tebna ɣef yiwet temsalt, mačči d tamusni, tura yella yiwen wawal i d-nesrusuy zdat tmusni, isem-is anadi. Tura ilaq ad nebdu tikli, ilaq ad yili unadi, ilaq ad yili, sakreɣ awal-iw, i umeddakel-agi nneɣ iḥeḍren dagi n BRTV, ilaq ad yili ubrid n usekfel. Ilaq ad yili ubrid n usekfel, ad d-uɣaleɣ ɛla kulli ḥal s kra n ugdaf. Ama di ccna, awal-is neɣ s ad d-yerni ɣef ccna n Ṭawes Ɛemruc, ilaq unadi ameqqran, kra ur yettwaxdem. Kra, ila lbaṭel ameqqran. Acimi ur yettwaxdem ara akkagi? Ɣef awal, ɣef tmaziɣt, Académie berbère, Ṭawes Ɛemruc, elle était une grande, mais c'est pas une simple militante, mačči d... Voilà, yeɛfu Rebbi. Donc, c'est amennuɣ-ines s umata, amennuɣ n Ṭawes Ɛemruc, wagi kan, ilaq ad as-nerr ugar, ilaq ad as-nerr, mačči d tajmilt. Tajmilt telha. Telha, win yettarran tajmilt. Ilaq ad as-nerr azal. Ilaq ad as-nerr azal. Azal s tira. Azal-agi, ata, weltma Nadia, ilaq ad yebnu f snat temsalin, ilaq ad yebnu f unadi, ɣef tira. Tira-agi, tura ma ttarun s yimru, ttarun daɣen s unat, zeɛma, une réalisation, c'est, donc, Jean Lmuhub Ɛemruc, Jean Lmuhub Ɛemruc, ad iniɣ tlata wawalen, rebɛa wawalen kan imecṭaḥ, mačči d ayen ad d-hedreɣ dagi, temlilit yecban tagi. Jean Ɛemruc, l'éternel Jugurtha. Melmi i t-yura? Nekkini sɛiɣ mmi-s, mmi-s Jugurtha, as-iniɣ azul d ameqqran, mmi-s Yugurten, yura di 2016, donc, l'éternel Jugurtha, agi yura-t di lweqt-nni n lgirra. Yak. C'était un message à la fois universel, politique, idéologique, culturel. C'est lḥaǧa tameqqrant. Donc, rien que le livre-agi, ilaq ad s-neqqim, ad nawi-t sswayeɛ, sswayeɛ. Chants berbères de Kabylie. Chants berbères de Kabylie, Jean Ɛemruc, nḥemmel akk Dda Lmulud. Nḥemmel Dda Lmulud. D tigejdit tameqqrant mliḥ, mliḥ Dda Lmulud. Lameɛna nesɛa dagi Dda Lmulud deg Iɣil Ɛli. Iruḥ zik, Jean Ɛemruc. Iruḥ zik, yemmut zik, di lmut. Lameɛna nekkini ttwaliɣ deg-s aṭas i yellan gar Dda Lmulud, nxeddem ɣef ccɣel-agi n tmaziɣt, d wayen i yexdem Jean Ɛemruc, neɣ l'éternel Jugurtha, Chants berbères de Kabylie. Mbeɛd, tid i tent-yugaren akk, ma ad nehder ɣef Jean Mouche, c'est des messages, mais qui sont, akken d-qqaren s trumit, extraordinaires. Mačči d lḥaǧa nezmer kan akka ad d-nessifer kan akka, ad d-nɛeddi fell-as dagi. Ini-as, je pense, j'écris en français. Je rêve, je pleure en kabyle. Voilà. Tagi, nekkini sɣrayeɣ cwiṭ s tefransist, mais sɣrayeɣ timussniwin i icudden ar tmeslayt. D'accord? La linguistique, après la linguistique, llant aṭas des disciplines. Mbeɛd yella yiwen ccɣel, la neurolinguistique. La neurolinguistique, d yiwet n tmussni i d-issebganen azal n tutlayt tayemmat. Tutlayt-nni i d-newwi, mačči mi d-nlul. Dans l'ADN, d'accord. I d-neḥfeḍ mi nella deg uɛebbaḍ n yemma-tneɣ déjà. Deg uɛebbaḍ n yemma-tneɣ, mbeɛd i ddunit akk, mačči kan ɣur-neɣ, yella lbaṭel ameqqran. Tekkseḍ tutlayt tayemmat, am akken ad s-tekkseḍ i lṭufan neɣ i ugrud yemma-s, ad tefkeḍ tmeṭṭut n baba-s, neɣ ad s-tekkseḍ yemma-s, tmeṭṭut n baba-s, akken i teḍra i tmeṭṭut. Ayen ay d-yenna akka Jean Amrouche, d tamuɣli n umussnaw di teswiɛt-nni, amussnaw, le savant, c'est-à-dire c'est quelqu'un qui a accumulé beaucoup d'expérience, beaucoup de savoir. Il a été prouvé des décennies après par des études scientifiques très poussées, qui relèvent de la science dure, la neurolinguistique. D'accord. Donc, twalam, Jean Amrouche, ma neqqim daɣen ad nehder fell-as, nɛeṭṭel mliḥ. Ad ɛeddiɣ kan, yella wayen nniḍen, ad t-id-kemmleɣ tagi. Jean Amrouche, bac ad nissin, bac ad testeqsiḍ ɣer les jeunes dagi, Jean Amrouche, lakul n Jean Amrouche, wid imi yellan, ḥaǧa tesɛan azal ameqqran. Lameɛna ur ẓriɣ ara belli di tallit-nni n lgirra, asmi yella di Fransa, d amjahed ameqqran. D'accord. Ayen i yexdem yesɛa azal d ameqqran. Lameɛna d acu-tt daɣen Jean Amrouche, ma tessiwḍeḍ keččini ad s-txedmeḍ imusnawen n Fransa, taswiɛt-nni, Fransa tettwassen di ddunit, hein? Les hommes de lettres français, entre autres. D'accord? Sɛan yiwen uswir d ameqqran di ddunit, hein? Mačči kan Fransa, mačči d tamurt ifraren di taɣulin akk, di tatralit, kullec, lameɛna di tsekla, di tfelsafit, d yiwet n tmura timeqqranin. Imusnawen di tallit-nni, d Jean Amrouche-agi i sen-ixeddmen les entretiens, les interviews. Mi ara k-yexdem timlilit n sswayeɛ avec yiwen qqaren-as André Gide, neɣ mi ara k-yexdem timlilit d yiwen qqaren-as Roland Barthes, par exemple, neɣ yexdem Roland Barthes. Roland Barthes-agi, sɣarayeɣ-t akka, difficile, yiwen lweqt. Roland Barthes, Iṛumiyen, les journalistes, ma t-id-ɛerḍen, ur s-zmiren ara. Qqaren-as amek, tura, monsieur Roland Barthes, comment on va vous poser des questions? C'est tellement, c'est un monstre sacré. Il a été reçu par Jean Amrouche. Donc, on dit là, belli Jean Amrouche-agi, mačči d kan akkagi. Faḍma At Menṣur, ad yeɣzif fell-as wawal, nnant-d akkit, adlis-agi, Histoire de ma vie, nnant-id tiyessetmatin, d yiwen udlis, weltma-tneɣ Nadia tenna-t-id, d'ailleurs, tsemma-yas Amezruy n tudert-iw. Amezruy n tudert-iw, lukan ad t-id-terniḍ akka deg ssawlat. Nekkni di domaine-agi de linguistique, c'est un calque. C'est une interférence, elle a mal traduit. Non, parce que d taktubt, d yiwen udlis i yesɛan azal d ameqqran. Mačči d taḥkayt n yiwen umdan kan i d-ḥkan, d taḥkayt n, ur ẓriɣ amek ad t-id-iniɣ, ur d-ufiɣ ara awalen. Mačči d tamsalt n ugdud, d tamsalt n ugdud si zik, d amek i d leqrun, d leqrun, d leqrun, d leqrun, mačči d ayen nezmer ad d-nini, lameɛna, di tektibt-agi, nezmer ad d-nini belli yella yezmer ur d-tettili wara, lemmer, winat, yiwen am mmi, Jean Amrouche, i tḥemmel aṭas, i tettqadar aṭas, tḥemmel akk arraw-is, meɛna wagi, cwiya, la akken d-nenna weltma-tneɣ Nadia, tella Jano, teɣɣar-as Jano, mezgen, Jano. Mezgen, mezgen-d mliḥ, xaṭer intellectuellement parlant. Netta i s-yessutren ad d-taru adlis-agi. Dɣa ad d-iniɣ belli Jean Amrouche-agi, i yellan d yiwen umussnaw yekkan akkin tlisa. Yeqqar-as Mulud Mɛemmri, tamussni tekka nnig teswiɛin. Meḥsub ma tesɛiḍ d amussnaw tura, aql-ik-id mačči en 2025, aql-i en 2050, 2100, d'accord? Donc Jean Amrouche, ma s-yessiwel, ad s-yessuter i yemma-s, ad s-yini: "A yemma, ilaq ad d-taruḍ taktabt-agi, ilaq ad d-taruḍ taktabt-agi, ilaq ad d-taruḍ taktabt-agi." Yella kra n yizen d ameqqran. Yella lḥaǧa, mačči d menwala ara s-issutren i Faḍma At Menṣur ad d-taru taktabt-agi. D Jean Ɛemruc i d-mmeslayeɣ akka cwiṭ, d-ssafreɣ kra n wawalen akkagi. Donc, d aḍris i yesɛan azal d ameqqran, tirmit inu. Nniɣ-d nekkini d agerruj n tmusni, nekkni wid ixeddmen akkagi ɣef tussniwin-agi n umdan, wagi, nekkni on l'appelle dans le jargon scientifique, c'est un corpus. C'est pas un simple, voilà, une simple histoire. C'est tout un corpus, tu vois, le corpus-agi, ma bɣa ad ixdem ala d yiwen, ilaq-as un corpus fac ara inadi. Ilaq ad ireṣṣi. Donc, d-iniɣ azal i tesɛa tektabt-agi. Asteqsi d-isrusun d wa, agerruj-agi, wagi, adlis-agi, d irgazen i yellan di tmurt-agi-nneɣ, ma yettunefk-asen wazal-nsen. Neẓra wa tura ma yettunefk-asen wazal-nsen, neɣ ur yettunefk ara, kul yiwen yeẓra d acu yellan. Aṭas uxeddim i d-yellan. Neẓra belli aṭas n yergazen, aṭas n tlawin i ixedmen akk fell Ɛemruc, neɣ ɣef temnaḍt-agi s umata, neɣ ɣef lecɣal-agi. Lameɛna, nniɣ-d azul i wid iqeddcen, uklalen akk tajmilt tameqqrant wid ixedmen, lameɛna asteqsi d-yettrusu d wid i yesɛan azal i uzekka. I uzekka, tura aql-aɣ nella ass-agi, tura, yeqqers, yefra ssuq, tura kul yiwen ad yerr s axxam-is, ulac am akken ur d-yelli kra, neɣ deg wass-agi ilaq ad d-nesnulfu lḥaǧa, d wagi d asteqsi. Nekkini cukkeɣ ilaq, bac ur ttɛeṭṭileɣ ara, ur d-iqqim aṭas, bɣiɣ ad ssiwḍeɣ ɣer dagi. Xaṭer nniɣ-d lukan ad d-hedreɣ ɣef Ɛemruc, ur ttfakkeɣ ara akk lehdur, nniɣ-d surtout s ccuyux-agi, ẓran. Ẓran ccuyux, ẓran. Donc, ilaq lḥaǧa isem-is asenfar. Ilaq yiwen usenfar, asenfar-agi s tmaziɣt, qqaren-as un projet. Neɣ ad t-id-iniɣ s wawal nniḍen, ilaq-aɣ, win i isemma Kateb Yasin, asmi i iwala Kateb Yasin Imaziɣen ssuturen tameslayt-nsen. Yenna-t-id akka s trumit, quand un peuple se lève pour défendre sa langue, on peut vraiment parler d'une révolution culturelle. Tlaq-aɣ mačči tagrawla-agi n ccwal, n xeṭṭi. Tlaq-aɣ tagrawla tadelsant. Ilaq-aɣ tura, ilaq ad nẓer belli akka d asawen, ur ilaq ad neqqim kan akkagi deg widak-nni, deg imcukkal, s yimcukkal, Sina Crif Ḥamani, d as-yeɛfu Rebbi. Ilaq ad nruḥ ar widak-agi, ma nebɣa tajmilt i Ɛemruc, i Faḍma, i Ṭawes, i Wala Tilmuhub, ilaq ad nruḥ ar tegrawla tadelsant, ilaq ad d-nini belli aseggas-agi nemlal-d dagi, 2025, lameɛna ad nemlil ma ɣezzif leɛmer, ur ɣezzif ara leɛmer, ssmaḥ gar-aneɣ akken i s-ilawin, ad ilin wiyaḍ, ad t-id-neǧǧ i warraw-nneɣ, akka i d-yeǧǧa Rebbi ddunit. D'ailleurs, même les Ɛemruc, c'était leur message, hein. Asmi d-uran taktabt-agi Ɛemruc, ad t-id-sfehmeɣ, ur t-id-uran ara i nutni, uran-t-id i tsuta, i lǧil i d-iteddun, d tabrat ara yelḥun d zzman. Ilaq ad d-nini belli ma nemlal en 2035, ad s-nini belli, voilà, en 2025, ata amek i tella liḥala, en 2035, voilà, amek i tella, amek tbeddel liḥala. Yerna s leḥwayeǧ timecṭuḥin, akken i s-qqaren akken s trumit, d tiregwa timecṭuḥin i ixeddmen isaffen imeqqranen. Ayagi ilaq ad yekcem deg umennuɣ yeddan d usnerni yezgan, le développement durable. Dɣa ad hedreɣ, qqaren-as asnerni imezgi. Tagi, c'est un concept, le développement durable. C'est-à-dire, la révolution-agi culturelle, ilaq ad teddu d win imeqqaren le développement durable, dɣa kan ad t-id-iniɣ d awal, laxaṭerc on est condamné, di 30 sna, 40 sna, ur ẓriɣ ara acu ara yeḍrun di tmurt-agi, balak ad tekfu tfunast-agi n pétrole, akken i s-yenna Dda Ɛmer, balak ad yekfu lgaz, ad tekfu. Nnan-d imusnawen 30 sna, 35 sna, 40 sna, les richesses-agi akk ad ruḥent, ilaq ad nruḥ ar qqaren-as le développement durable. Le développement durable-agi, ur tezmireḍ ara ad t-id-tekkseḍ ɣef wayen icudden ar yidles, ɣef wayen icudden akk ar tmusniwin-agi n tmetti. Agi d-nniɣ timlilit n wass-agi tesɛa azal d ameqqran, nekkini ssarameɣ ad tili d tin ara yessulfen talalit n yiwet n lḥaǧa. Deg ubrid-agi, neɣ deg ubrid-agi n winat n umennuɣ-agi n Ɛemruc, tura bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ cwiṭ ɣef weltma-tneɣ Nadia, ma ulac uɣilif, ad d-ternuḍ cwiṭ akka, bac ad d-ḥkuɣ amek i d-tlul teqsiṭ-agi. Mazal 4 minutes. C'est largement suffisant. Nekni di Wehran nesɛa yiwet tiddukla, isem-is Numidia. Imi nella dinna di Wehran meẓẓiyet, yella yiwen ilemẓi dagi, qqaren-as Ɛemmi Salem, atan dagi s učamar-is, Allah ibarek. Di 93 i nebda neqqar, 93, 93, sala n uɣaj, win bakka sɣan akka s trumit, i nebda nettaru. Bac nettemlil akken di local, acḥal d abrid i ɣ-d-ceggɛen ifutayen deg tekker deg-sen times, bac asmi bɣan ad ɣ-kksen local. Nebda nettaru tamaziɣt, nettaru tamaziɣt, mbeɛd nḥemmel taɣect-nni d fell-awen, abrid-nneɣ ɣer tira, ay arrac imaziɣen. Mbeɛd deg 2003, ḍran-d akk ineḍruyen-nni n tefsut taberkant, lbaṭel akk i d-yeɣlin, lmut i d-yeɣlin. Mbeɛd 2003 yebda yettuɣal cwiṭ usirem, nekker, nenna-yas ad nexdem yiwen uɣmis isem-is Tafukt. Aɣmis-agi, un journal, nenna-yas belli d acu d l'objectif, d amennuɣ-agi n Dda Lmulud, Jean Lmuhub, Ṭawes Ɛemruc, nenna-yas ilaq ad nessebgen belli taqbaylit tezmer ad d-tini kullec. Akk ayen yellan di ddunit, nezmer akka ad t-id-nini s teqbaylit. Nebda nettaru. Cfiɣ nebɣa ad nexdem l'horoscope s teqbaylit, tella yiwet tlemẓit, yelli-s n Nadya. Tenna-yi-d: "Ah, ur impossible l'horoscope s teqbaylit." Yella umeddakel qqaren-as Lyazin, di lebḥer, neddem-d le Quotidien d'Oran, nebda nettawil-as. La prochaine édition, ssufɣeɣ-d l'horoscope s teqbaylit, zzher-iw anda teddiḍ, l'horoscope, bɣa ttwalin medden l'horoscope s teqbaylit. Dagi le problème, ɣur-neɣ yiwen akken c'est un médecin, isem-is Wadfal, yettaru-d ɣef la médecine s teqbaylit. Nettaru akk ɣef umezruy s teqbaylit, weltma-tneɣ Nadya tettaru aṭas, tettaru ɣef kullec, yeqqar-as Ayt Mengellat, mkul lǧiha ttewteɣ, ayen ufiɣ ad wteɣ yis. Tettaru ɣef kullec, tettaru. Mbeɛd tusa-d Nna Kahwari, aql-i xeddmeɣ de la traduction, aql-aɣ en 2003, 2004, hein. Xeddmeɣ de la traduction, Faḍma Tmenṣur, ad s-texdem une page. Nexdem-d une page ɣef finat-agi, tuɣal, chaque numéro tessufeɣ-d une page, nessaweḍ 47 numéros à peu près. Mbeɛd, d acu walaɣ di tira n Nadya? Subḥan Llah lɛaḍim, d taqbaylit i yettazzalen, xaṭer d taqbaylit n Ibuɣnin zik akk i t-id-yuɣalen, akk i tella di Wehran, ddunit, teẓram ma yezweǧ yiwen, Rebbi, d likuc, kada, kada, yeffeɣ akk i Aql-i tura di 40 iseggasen. D awal nekkini. Kemmel. Kemmel, kemmel, xaṭi. Ad nekk ur ttaǧǧaɣ ara. Ccix, aywa, ɣur-s. Nniɣ-d, tebda tettaru, nniɣ-d, walaɣ taqbaylit i yettazzalen. Surtout le passage n Ucercur, mi d-hedreɣ akken Ucercur, nniɣ-as, subḥan Llah lɛaḍim, la description-nni, mbeɛd nniɣ-as, voilà, tiens, finalement, c'est Faḍma Tmenṣur, am akken ɣur-i, c'est une représentation personnelle, balak, mais qui peut être partagée par beaucoup de personnes. Am akken ɣur-i, le texte original, d wagi i tura Nadya, xaṭer acimi? Akka t-id-nniɣ kan d aqeṣṣer, kan s tefra tuḥsift. Acimi? Xaṭer d tamurt i iḍerrun deg tmurt n Leqbayel. Les personnages akk d Leqbayel, imukan akk d Leqbayel, tidyanin akk d taqbaylit, tura s tefransist. C'est un très, très beau texte en français, hein. Kaysin Saɛid Saɛdi, ula d tafransist-agi d tameslayt-nneɣ, hein. Ad nemsefham, hein. Aucun problème akk. Mais am akken walaɣ belli, am akken tuɣal-d ar laṣel-is. Laxaṭer kullec, donc, yerna taqbaylit-is acimi, xaṭer bac ad d-taruḍ akkagi, yiwen d nekk, yiwen d nekk, ur zmireɣ ad refdeɣ. Je peux pas prendre la responsabilité de traduire akkagi un ouvrage pareil, mais bac ad tiliḍ akkagi, ilaq ad tiliḍ, ad tesɛuḍ un certain recul, ad tesɛuḍ une certaine expérience. Ilaq ad tiliḍ d tameṭṭut d taqbaylit, ilaq ad tiliḍ d tayemmat, ilaq ad tiliḍ d tamaziɣt, ilaq ad tesɛuḍ taqbaylit deg unat, ilaq ad tesɛuḍ tamussni. D wagi i yellan di tira-agi n weltma-tneɣ Nadya, meḥsub mačči kan d tasuqelt, wala nekkini ɣur-i kra n imeddukal-iw, petite anecdote, tasuqelt-agi, xaṭer wid xedmen am akken xeddem akka tmacint-agi, l'intelligence artificielle tura, ad s-tefkeḍ ad k-d-terr aḍris, hein, voilà. D ayen ara yelhun cwiya di wayen nniḍen n diri. Lameɛna, dagi, di tira n Nadya, am akken mačči d Faḍma Tmenṣur i tt-yuran. Tekcem nettat, am akken tekcem, terra-tt d taqsiṭ-is nettat. Elle s'est appropriée justement les événements, le parcours et l'histoire. Donc, tasuqelt-agi mačči d tasuqelt kan akka, xaṭer mačči ɛeddi kan, ad d-taɣeḍ, kker, xdem, voilà. Isem-is, d ayen i yas-yefkan azal d ameqqran. Ɣef wayagi, ad d-nerr tikkelt nniḍen, tanemmirt tameqqrant i yimsuddsen i s-yefkan tagnit i wakken ad d-tili temlilit-agi. Ssarameɣ atan tesɛa taktabt dagi, tettnuzu 130 alef. Win izemren, ma d-abin qbel ad neffeɣ, ad yaɣ yiwet tektabt. Donc, ad d-uɣaleɣ kan, ad d-kfuɣ kan s yiwet, sin wawalen mecṭuḥen kan. Tura aql-aɣ nezzi-d ɛmam i udrar, akken qqaren akkenni, yak nehḍer-d kullec. Lameɛna ilaq ad nesteqsi iman-nneɣ, igerrujen-agi i nesɛa, igerrujen-agi i nesɛa, i tura ad ten-neǧǧ kan akka ad negren, neɣ ilaq ad nekker ɣur-sen ad ten-nfares? D wagi i d asteqsi cukkeɣ i d-yettrusun, i ilaq ad d-yuɣal, i ilaq ad nesseḥres. Cnan-t-id Ideflawen akken i t-id-nniɣ, nnan-as abrid-nneɣ ɣer tira, ay arrac imaziɣen. Donc, netteqsa seg da nekk d Malek, dagi telliḍ a Malek. Ziḍ, ɣas tikwal lbaṭel d ameqqran, ɣas wid qqaren-as at zik tmacahut, qqaren-as d acu ẓẓayen, d acu xfifen. Nnan-as ayen ẓẓayen, ayen xfifen d ccer. Teshel mliḥ ad tenɣeḍ gma-k. Teqsiḍ, d'ailleurs, teqsiḍt-agi n Faḍma At Menṣur tbeddu s tmenɣiwt. Lbaṭel s ddeɛwessu. Gma-s, argaz n Faḍma, i yenɣan gma-s amecṭuḥ. Donc, ccer yeshel. Nnan-as deg tmacahut taqbaylit, d acu ẓẓayen d lxir. Ilaq ad ẓren wid i yebɣan ad bnun tamurt, wid i yebɣan ad xedmen lxir, ilaq ad sefren deg uqerru-nsen belli mačči d, Malek, mačči d ijeǧǧigen ara k-d-ssun. Lḥebs i k-yettraǧu, lḥebs i k-yerǧan, lebɛid akk i tfid, Malek. Ɛedda-d lebɛid akk i tfid i d-isellen. Lameɛna, ilaq, akken d-nenna akken i lbaṭel-agi ameqqran, nesɛa s wacu ara t-nerẓ. U tamsirt tameqqrant d tin i d-tefka Faḍma At Menṣur. Faḍma At Menṣur, isem-is Histoire de ma vie, amezruy n tudert-iw, lukan ad s-nɛiwed tamuɣli daɣen i d ṛṛay-iw nniḍen, nekkini ttwaliɣ-tt am akken d amennuɣ n tudert mgal lmut. Mgal lmut. U Faḍma At Menṣur, ḥemmleɣ aṭas yiwen n uḍris n Bujedra, isem-is L'escargot entêté. L'escargot entêté iteddu. Iteddu, iteddu, iteddu. Qqaren-as akersi n ṭumubilat kada kada, netta iteddu. Mbeɛd yusa-d lweqt, ḥebsen fell-as waqila nɣan-t, yak akka. Nɣan-t. Akka d ddunit. D acu lmeɛna-s, ilaq-as ad neddu, ilaq-as ad nelḥu, ilaq-as ad nidir. S wacu? Deg wayen i ɣ-yerran, ilaq abrid unadi, ilaq usnulfu, ilaq uxeddim, tlaq tira. Wagi cukkeɣ d abrid ara ɣ-yessufgen s ubrid n thuski, s ubrid n ccbaḥa, wagi daɣen ilaq ad t-id-iniɣ, ɣas nutni akkagi sɛan leḥbas, sɛan tikwal, sɛan ayen nniḍen, cuten, nekkni ilaq, yella d sslaḥ i yugaren ayagi, heddeɣ-d ɣef tudert, tudert mebla ccbaḥa, mačči d tudert. Ilaq ad nuɣal ɣer wayagi, xaṭer tout est une histoire d'esthétique et de beauté. Teẓriḍ, mi ara iḥemmel yiwen, deg Lqasem, i iwala Faḍma, mačči kan akka i iruḥ, teɛǧeb-as di ṣṣifa, u teɛǧeb-as deg wayen yesɛa di lefhama daɣen. Xaṭer iḥemmel, nḥemmel akk i ddunit ccbaḥa, nekk qqareɣ-as les étudiants-inu, lukan ad neqqim aggur mebla ccbaḥa. Nekkes akk ccbaḥa, anda yemmet bnadem. Ad yemmet bnadem. Donc, d wagi d abrid n tira, d abrid n unadi, d abrid n ccbaḥa. Tanemmirt a Wali Werda. Donc, ad s-nini, semḥeɣ kan i wid i d-yusan, ad nɛeṭṭel fell-awen. Ḥaca awal f twacult neɣ Faḍma, mačči d ayen ara ifak, ukan ad neqqim dagi ar azekka. Donc, tura akkagi, ad neqqim ad nesteɛfu cwiṭ, aṭas i nehder, aṭas i nehder, i nehder, i nella. Ad neqqim, semḥ-iyi kan. Ad neqqim ad nesteɛfu 5 dqayeq, ad d-naki s débat akkagi, en même temps, ad tili la bande dédicace. Voilà, Mass Faruq ad yejji. Un quart d'heure, 10 minutes, nesteɛfu, nesteɛfu, bac ad afen tafaṣel n kadra n tririt. Au même temps, win i yebɣan ad yaɣ un livre, merḥba s-yes ar dagi. Après, ad nuɣal ar débat, ncallah, a Mass Racid, ad wen-d-nefk akk awal, akken ma tellam akk, nesɛa lweqt, nesteɛfu, ma ciṭuḥ, tella lqahwa, llan waman, yella uyefki, yella kullec. Tanemmirt-nwen, ur d-ittus. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Mass Ɛemruc. Dqiqa kan, ad nesselm kan akka cwiṭ. Sina, Monsieur Hussein, ṭṭbel-agi, ur mazal yefri wara, ncallah. Ṭṭbel-agi, semlili.